Brysiwch! Rhaid i ni gwblhau'r holl dasgau cyn y dyddiad cau. Dyn ni wedi bod wrthi ers 8 awr yn barod heddiw. Mae'n gas gyda fi weithio dan bwysau. Rhaid i ni gadw at yr amserlen. Pwy sy'n cadw golwg ar y cloc? Fi. Dych chi wedi ffeindio potel ddŵr twym fawr? Mae'n bwysig bod y bos yn cadw'n dwym pan mae e mas yn gyrru. Ydw, mae hyn yn barod. Pryd ydyn ni'n cael yn talu? Ar ôl y Nadolig wrth gwrs. Oes rhywun o'r adran cynnal a chadw wedi bod yma eto? Oes wrth gwrs. Rhaid iddo fe hedfan am filoedd o filltiroedd. Oes unrhyw beth iachus yn mynd i mewn i'r parseli yma? Ycha fi. Mae'r holl rwtsh yma'n afiach. Wel, mae plant yn hoff o bethau melys. O'r gorau, gwnawn ni roi ychydig o gnau ac orenau i mewn hefyd. Wel, ymlaen â ni. Bydd hi'n fis Ionawr cyn bo hir, ac wedyn cawn ni gyd wyliau. I'r dim, rhywle twym gobeithio.